Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Selamat hari Minggu mari kita. Sebelum kita mulai acara kebaktiata, jumolo mahita martang yang nahohom di bagasa rohat tabe. Amin. Mari dimahiti asian buku ede nomor 125 mamuka ayat sada rodi ayat tolu. Ah
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, natu mapalangi dohot tanoon. Amen. Isedo na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadia nai, halak pertangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan, amanami saliling-ngililing nga. Asini rohamdo na mangaramoti hami sian nasailaon rasirasan waeng. Jala asini rohamdo na mangalehon barita na ulii, gabe hanguluan nami. Saya asima roham, saya buhai ma rohanami, jala lehon tondim na badiai. Asa huat tusi hami sude panoguonmu, dohot pambayananmu nabadiai nabalgai, payan mahatam diwagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam ibaru rohanami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamu mapati ni debata imana sian sada Tesalonik pidu 5 ayat onom rodi ayat pitu. Atong say unang materpudum hita songon akka naleban, say dungo mahita jala maroha na torang. Ay bornginido terpudum akka na modumi, jala bornginido mabuk akka na mabuki. Ido patikna atong rak mangido gogo mahita, tian Tuhan debata laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na ombar tu patikmi. Amin. Oh
Tato potima dosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala amanami. Ujo hami do goarmu nabadiai. Alatar gogot hami marningot dosa nami. Sai marasini rohama ho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak di debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tubanua gijang doho mangudion hami. Asi roham di hami. Sai patotong madihami roha hamuliate ontuho. Oto di parbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit. Pinain ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asamarlas ni roha hami mangulahun lomo ni roham. Hodo parhitia dinasa asin ni roha. Sai unang tulak hami. Sai tangihon mahami ho ali debata. Ama anak do to di parbadia. Amin. Tapi kemah hata baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Ai danga dong ibar ni ai saluhu do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak kanagabe pitor binaen ni basa-basa marhite sian asin ni rohana. Inorhon ni panubusionna na marhite Kristus Yesusi. Napi na jongjong ni debata bain habangsa parasianan marhite-hite haporseaon ni mudarna. Asangapon ma di debata na digijang. Amin. Turpuk epistel dihita mingguon imananianet sian Lukas Bidu 20 sada mamuka sian ayat pitu rodi ayat 10 sia di ayat 10 sia non rakmah hita majaha. Jadi di duskun nasida maibana nin nama adigan mamasai guru jala di dia mata dana pabua lao songgop mai. Alai ninna ibana ma jaga mahamu sotung liluhamu ailan lona rosogot manoluk kuarku akan mando audo
nunga dapot tikinai unang yuton hamu nasida. Alai molo dibege hamu baritai akka hamu suon dohot haguturon unang mahamu tarsonggot aidang tarbahen sosonggop it jumolo alai dang dope manigor dapot ajal nai. Laus di dogma tunasida nahehe do sogot bangso maralohon bangso harajawan maralohon harajawan. Masa mala lalo akka nabolon akka sahid bala perluat-luat nang haleon. Tarida ma akka panonggoti rodi ditadana balga sian langit. Alai tagan somasa dope akai makupon jalale nasida dohamu. Pasalton na dohamu tu akka parguruan dohot hurungan gabe kagingon nahamu tu jolo nilajar dohot mauhum mengokop warmu. Lausima gabe dalam muna maka tidakkon ahu. On ma paratere lamu nasola sarihon muna hian sarihon sonon muna disi. Ay ahu mangaleon tuhamu suara dohot habisuhon nasobolas aloon nang alusan ni akka musumuna. Alai nang notoras muna anggi sisohotro di alian muna do pasaton hamu jala pameteon nami basian hamu. Hosoman ni saluhut jolmado hamu ala guarhu. Jalana sotopa mago sada obuk sian muna. Marhite-hite benge ni rohado malua hosomuna. Imasahatna martua do akan atumangion hata ni debata jalana upeotsa. Amen. Tidakkon maha porseao tai tongon nahina tidakkon ni dongata saha porseao disadok portibion rap mahita mandong au porsea debata Jahoba ido pargogo na suatu dosan na tumapalangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tumangion hat naga bagabian si Antoni Porbadia andorang sobuan ido tuhata na tumaon na berni di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsila na tuat tuban watoru na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul di seamun ne debata Jahoba amanai pargugu na suatu dosani isima ibana bai mamula sugo tu tanoon manghumi halak na mangulu doho namade
au porsea di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni ala Kristen akan nabadia, do dia sesandi dosa, do dia tai namandok, mula mangulu sogo daing nihala naung mate, do dia ngoluan nasora sudah. Amin.
Tabigema tikting dihuriata semingguan Minggu 10 November 2022. Pertamiangan week Rabu 16 November 2022 pukul 10 siang patu paut tama pertamiangan na parpudi di tahun 2022 on pukau tama muse di bulan Februari 2020 pinangido tu sude parhalado dohot keluarga sude anggota kor asaro madohoti pertamiangan ini di gereja ruas boima madohoti pertamiangan di gereja Manang di Jabu 2 pagi pertamiangan manogot Manang na 2 pagi na parpudi di tahun 2022 on patu paut tama di hari Sabtu 10 November 2022 pukul 5.30 WIB pinangido tu sude ruas asamad dohoti pertamiangan ini paborhat ton padita pensiun minggu sadarion 10 November 2022 di permingguan pukul 10 WIB tapatu pado pertamiangan paborhaton padita pensiun amang padita maruli tua silalahi STH di sude permingguan papungu pilihan khusus dohita marhite amplot dohot kantong ungu imana naik pasahat tota tu padita maruli tua silalahi siala pakhobasion nasida saleleng di gereja huriat ta HKBP Rawamangun jalaboido ditransfer tu Bank Mandiri nomor rekening sada tolu sada 00 sada 40 tolu onom atas nama maruli tua silalahi sipul acara sian gereja tauduti ma acara ramatama di gedung Timoteus nadi dohotan ni sude parhalado keluarga padita pensiun dewan-dewan ketua seksi, ketua kategorial, perwakilan Sian Ganup Week. Ibadah puncak tahun kesehatan HKBP Distrik Walu Jakarta Senin 14 November 2022 pukul 10 WIB maringanan di sopo berpikir HKBP patu paon ma ibadah puncak tahun kesehatan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta sude pangula gok tiki dohot keluarga diudang madohoti ibadai ujung tahun parkuriaon manang perningotan ni akan namoding Minggu 20 November 2022 ima minggu ujuk tahun parkuriaon jala perningotan ni akan namoding di sude permingguan jahaonon nama akaruas namoding nasa tahun on ima 22 November 2021 sampai 10 November 2022 sude akka kegiatan seksi dohot kategorial masohot ma mulai tanggal 21 November 2022 1 bulan Januari 2020 akka kegiatan mulatama di bulan Februari 2020. Pemeriksaan kesehatan lansia Kamis 24 November 2022 pukul 8 WIB maringanan di ruang Timoteus Lukas seksi kesehatan HKBP Rawamangun rap dohot lansia naik patu paon pemeriksaan kesehatan lansia ima pemeriksaan fisik pengukuran tinggi badan pengukuran berat badan tensi darah, pemeriksaan gula darah, konsultasi kesehatan. Tu akka lansia nanaing madohoti pemeriksaan i asa mendaftar tu Edward Marpaung di nomor HP 08 sada 83 onom 4 sada tolu dohot Erdiana Boru Silalahi di HP 08 sada 2 8 sada 2 8 sia sada. Berita Natal jadwal dohot berita
berita Natal boy madijaha di Harutas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Tikting naing berbagas, titik perjolo, naing majalo pasu-pasu perbagason ma Ervando Gepperson Freddy Sianturi, ruas ni HKBP Kapuk Resort Kapuk Jakarta Barat, anak Niamata Trisno Edu Guntur Sianturi, tubuh ni Inata Posma Rohana Boru Panjaitan, Dohot Orwana, Tatiana Rosma Nova Boru Lumbanturuan, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Pisangan Gading Raya, Boru Niamata Murhanuddin Lumbanturuan, tubuh ni Inata Ida Boru Raja Guguk, pamasumasuan di hari Sabtu 26 November 2022 di Gereja HKBP Kapuk Resort Kapuk Jakarta Barat. Tikting paduahon, naing majalo pasu-pasu perbagason ma Willis Christian Halomuan Pasaribu, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Pulau Mas Kampung Baru, anak Niamata Ramses Pasaribu, tubuh ni Inata Pudia Borus Litonga, Dohot Orwana Raiselia Grecia Boru Munte, ruas ni HKBP Resort Maranata Rawalumbu Bekasi, Boru Niamata Tupal Munte, tubuh ni Inata Kenny Boru Sinambela, pamasumasuan hari Sabtu 10 November 2022 pukul siawib di Gereja HKBP Resort Rawamangun Jakarta. Tikting naung berbagas, naung majalo pasu-pasu perbagason Ima Sahala Felix Alberto Panjaitan, ruas ni HKBP Taman Deli Resort Mertubung, anak ni Amata Tobu Persauran Panjaitan, tubuh ni Inata Anita Flora Angelina Boru Siagian, Dot Orwana Luciana Teresia Boru Turnip, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Khusus, Boru Niamata Maruli Tua Hamonangan Turnip, tubuh ni Inata Santi Hermawati, pamasumasuan Ima Diari Sabtu 1 Oktober 2022 di Gereja HKBP Taman Deli Resort Martubung. Tuhat tama nama masu-masu nasida gabe parsarepeon na denggan di tonga-tongani tonga-tongata tarlubombi di joloni tuhatta. Namoding. Na di hari Kamis 10 November 2022 nunga jumolo moding sahalak ama Palti Tambunan umur 57 tahun hina baluhon ni Inata Nurlia Boru Pardede, alamat Jalan Bulak Jaya nomor 125 RT 015/08 Pulau Gebang Jakarta Timur, Wik Penggilingan. Kemudian hari Jumat 11 November 2022 di TPU Pondok Rangon. 2. Nah di hari Kamis 10 November 2022 nunga jumolomodik sahalak namar baju Erawati Boru Matondang umur 47 tahun, Boru ni Amata Gerhard Matondang Nahinan, tubuh ni Inatah Dahlia Mariana Boru Simajuntak, alamat Jalan Kayu Putih Timur nomor 36 RT 00105 Jakarta Timur, Wik Kayu Putih Kapling Polri. Kemudian hari Jumat 11 November 2022 di TPU Menteng Pulo. Tuhat tama nama ngalihon gogo dohot pangapulion di keluarga nama si tahunan i. Pilihan dot aka udut ni buah-buah tajahama di hartas tikting naung pinarade ni huriatta. Di pasu-pasu di Batama akka berita masa dot ulaun akka sipatu pauta bahen sangap ni guara. Songonima tikting di huriatta serion. Mau lihat.
Dameni di batana sumurung sian saluhut na parohaon. Imana mangramoti aka ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas Madita Sudi. Selamat pagi. Salam sehat. Apa kabar? Luar biasa. Ada yang biasa-biasa ya? Masih ada yang biasa-biasa? Apapun keadaan kita, apapun yang kita hadapi, kita tahu tetap percaya kepada Tuhan. Amin. Mari kita mabigi hatani tu hatta sian Maleaki bidu tolu ayat 10 sia 1:24. Kalau di Alkitab dia pasal 4 ayat 1 dan 6. Ini soal penterjemahan saja ini. Tangi hokamuma. Ai ida ma naroma ari namarsi gorgor songo pamurunan jadi doso durame sudi halak najukat dot alak si ulahon hajahaton. Gabe marsi jebbur manasida baenon ni ari narosogut ninna jahuba sebaut. Dang adok tadi kononna dinasida nang urat nang rating. Alai bicar ma anggo dihamu akka nama kabiari guarhu mata ni ari ni hati goran. Mardongan hai saron di linggoman ni habong na. Gabe ruar mahamu jala panial nialhon ma songon anak nilobu akka naruar siabara. Jadi dege-dege omuna ma halak parjahat aidos sirabun nasida sogut dituru ni palak nipat muna. Di ari si bainokku ninna jahuba sebaot. Saya paingot-ingot amuma patik ni si Musa na posoki nahu patol has tu ibana uju di orep tu sadok Israel akka patik dohot uhum. Idama surwakku matuhamu panurirang Elia patu jolo ni haroro ni ari ni jahuba nabulun jala nasok kali. Asa ibana paulak rohani ama-ama tuaka anakna jala rohani akadak nanang tua manasida asa unang roahu makonahun uhum amagoan tutanoon ima sahatna. Topik jamita ima madok naroma arini Tuhani. Ahado arini Tuhani. Nah, molo arini Tuhan ima sada partikian na rode bata lau pasahaton sada hatana na pasunggulhon tu sada situasi keadaan ni ajol maun di sada-sada tiki memang adong perubahan-perubahan di tonga-tonga ni parnguluon ni masyarakat. Termasuk ma di sudi aspek manang bidang ni ngulu ni hitajol. Boidui perubahan ni makorhon manak tarida lam ma ni buk-buk akka hajahaton ni jol. Boidui perubahan ni tarida ala ni akka hajahaton ni jol. Jadi ujungna hirana monang mahajatoni. Sian akka halak na bonar. Jadi idaum ma si ulaun hajahaton. Sairana monang nasida. Gawe si pata badele ma akka si ulaun habonaron. Nadingkan.
Jadi di situasi nasional, keadaan masyarakat dihatiai. Sairana suadong be na mangabati. Sairana suadong be hagugun na merubah, na paingoton keadaan di masyarakat nasional. Jadi ujungna bertindak madebata. Idama naroma arini Tuhan. Jadi arini Tuhan ima sada nakin nahudok Allah datang mencampuri sada keadaan. Naso tarbai jolma be lapatan na paturehon. Naso tarbai jolma be lau paingoton. Saira nagali ido keadani gabe turun madebata. Ido nanidok na marhite panurirangon si maleakion na Roma hari ni Tuhan. Hari Tuhan akan tiba. Nah, masa di hari. Nah, memang ini berbeda dengan hari ni Tuhan dohot waktu ni Tuhan. Molo hari ni Tuhan ima kronologis. Lapatanna di sada pertikian obar tu sada jangka waktu tertentu. Nah, naso tarbae bejol mahumusor sian sada kekuatan ni hajahaton. Nah, disodo di bata bertindak. Alewanggo waktu ni Tuhan ima kairos. Perkenanan lomo ni rohan ni Jehovah. Sada partikiat di dia debata marhalomon. Lau mangaleho pasu-pasu. Kesempatan hidup. Hidup dan hidup nadis. Jadi dalam halon amang inang hidup madison nakin. Nah ahama naneng masa ditiki ro arini Tuhan. Nah parjolo ima Roma arini Tuhani di sima tarida. Keadaan nama nirang halak na porsia dohot na so porsia. Halak na bongot tuha porsiaona manang halak na so porsia bongot tuha magoan saliling nililing. Jadi adok penghakiman. Adong ditiki arini Tuhan. Jadi dang lapatan nahita lau meramalhon arini Tuhan. Madok Roma arini Tuhani, Roma Tuhatta Yesus Kristus padua halion. Nah, dangi nanidok nadak parusia dalam arti bulan naso, tahun naso, Roma Tuhani, dangi. Ales ada keadaan, na mendesak, harus debata bertindak. Nah, tong amang inang. Nanaeng dohonon na dihita. Ima ahadu naneng masa. Tada-tada naneng masa ima halak najukat jala perjahat. Didok lison. Huhumonna. Gabe marsijebur nasida nina lison. Diari narosugut. Jadi gariada ningko songona kosido didok lison. Didok mansi dang adok tadi kononna dinasida nang urat nang rating. Jadi ketika Tuhan bertindak, dia akan mengambil semuanya tanpa sisa. Dibubut sude nasa nadok siak kita. Sejajul mau. Baik pangkat, amoraon, kedudukan. Kalau Tuhan sudah bertindak, Tuhan dengan mudah mengambil itu semua. Tangan sisa bidibana. Ima sada bentuk penghakiman itu. Napa dua ahon? Tu akan nama kabiari jahuba, tidak lison, ima halak nama kabiari gowarhu. Gabe mata niari hati goran, mardongan haisaron, di linggom ni habongna.
gabe ruar mahamu panial nialon ninna dison, songon anak ni lobu akan naruar siap bara. Adong sukacita, adong kegembiraan, adong kemenangan, adong sada tanda halak nama kabiari jauh bayi melewati sudi akka penderitaan kesulitan nan yadu. Ima jabbar niak kepartigor amang. Jadi naneng dohonon nadison molo taida jono aing partikian ni parhuriauta. Minggu depan masuk mahita. Tu ujung ni tahun. Jadi di minggu parjuluon, di minggu parpudi sebelum ujung tahunon, macaya pito paingotok. Wah, sahat nama ita tu ujung ni tahun. Ujung ni tahun paru tahun. Nah, buhado nuaing peningkatan. Nunga di level dia hita nuai. Marguru tu hapor siaon manang obar tu pertumbuhan ni iman na semakin dewasa do. Manang na semakin mapekpeng. Manang daktar baik kita. Alan yaka satu kuasa tanda kutip nama baik kita. Nama ngabati kita untuk bertumbuh. Lau malam magudak. Na paagoon las nirohatta salilingon. Maik tauji may masing-masing. Koha dua unian. Sa tao bulun di parhurianon mga lupi. Amak. Tarbuhado pendirian sikap ni hapor siyaota. Ino na neksunggulon na dihita di tikyon. Alani amang inang. Totu makkonahonon taguruhom majolo. Na parjolo ninna anggo ita jolma mangadopi situasi do perdalanan ni nguluta adok tolu rumang ni hita jolma. Anang adong tolu bakko na saya tapakke, na saya tak alami di perdalanan ni nguluton siat tahun tu tahun. Amai. Na parjolo ima adong hita manang adong halak na say mamukka perdalanan ni nguluna denggan. Uli. Lapatan na dia mempunyai awal atau bona na denggan. Yang baik. Alai ujungnya di akhir hidupnya itu. Dia tidak mengalami yang baik. Di awal dia baik, tetapi di akhir dia buruk. Nah, napa duahon adong halak di bonana denggan ibana. Alai di akhirnya juga dia baik. Awalnya dia baik, akhirnya dia juga baik. Omma nahina lo mohon ni Tuhan. Nah, jadi napa tuluhon adong halak di awalnya dia mungkin tidak baik. Nah, sipata songonido dihita. Dimulani ita lau marpikir, lau masuk ke sada situasi, lau mangulahon berencana ke sada situasi, dia hadir tetapi orang menilai tidak baik. Nah, ujungnya, akhirnya dia mempunyai akhir yang baik. Jadi, boy masaon, bisa. Om mana dedok na asini rohani Tuhan. Adong halak taida dimulanai perjahat ibana. Mangulahon hajato. Saya dicurigai. Sipata dang dijalo. Aledung berjuang imana terus. Lalu merubah kehidupannya. Merubah tingkah lakunya. Nah ujungnya dengan berakhir. Nah ini karena kasih karunia Tuhan saja.
amang inang. Nah, tutura dia mah na dibutuhkan ison. Nah, adok kalat nakin amang inang na songonon. Na say mamereng awal itu dan akhir itu penting. Songo dia ibana mamuka ulona. Nah, jala saat di ujungna dia merasa penting. Rikot ibana songo. Ali adong dua halak dang rikot. Mau masuk ibana misalnya tu ada organisasi punguan-punguan, manang gabi pengurus, may manang gabi anggota ibana, alay say disakapi rohana do ibana asa patupahon na dinggan. Asa marujung do dinggan. Nah alay sipatan na songonon amang ini. Di situasi hidup ni bana, olan akhir na do, siguluton na. Tujuan na samping do na peting di bana. Hasil na do na peting di bana. Kaya ni, dangolo ibana, lapatan na, mamikiri, merencana, mangulaho do denggan, wado asa marujung do denggan. Asa berhasil dengan baik. Jadi lapatan na dison, tidak penting bagi dia berhasil atau tidak. Yang penting bagi dia, dak penting di bana ahado sabutulna caranya. Soal dia pecarana diulai bana, asal tujuan penting, asal tujuan berhasil. Nah, jadi sipata songo kami padita mangulah ngadong sadak persiapan lapatanna salio 4 tahun ma priori. Ale ketika dia masuk, dang ngadong di pikiran di mana, pisina do misina. Pokoknya masuk merdalan. Satu jungna 4 tahun, tidak. Jadi dak di bawah dak pola penting di mana buado cara di mana melayani, buado cara di mana mengambil keputusan, buado cara di mana merangkul, dohok marmahani ros dak penting di mana advok hasilnya. Saya berakhir nanti dan berangkat sesudah huria enggan di Paborrat. Ada orang berpikir begitu. Jadi artinya di sana yang penting targetnya berhasil. Ya ada persoalan di mana? Manang nasongo dia pei, dan apalah penting di mana prosesnya. Alena penting berhasil. Saya capaikan target. Ama Pak Corona sudah ganti. Tipe orang yang seperti ini pasti menghalalkan segala cara. Tak penting di bana. Manang nabuape halak menilai bana. Caranya dia tidak penting bagi dia. Nah, jujur lusuh. Mabuat hepeng. Kadang-kadang itu tidak salah. Tak penting di bana. Apapun dia lakukan, asal dapat target. Hitung-hitungan ning uluna. Nah, om manaidok na amang inang sipata hita. Dia tidak mau tahu, dipenjarakan pun jadi. Diupe jadi. Asal madapot hasilnya. Nah, orang yang seperti inilah yang sering terjadi menghalalkan segala cara di bana. Ya. Boido dipasitongol songonon. Asongoni do udah bah situasi. Jadi songoni mah hubain. Ibo didok ibana. Jadi buah salah do lapatan na mangalakup. Ali situasi do mabain. Om manedok etika situasi. Nah, jadi boy do lapatan na marsi dua-dua. Situasi. Menuntut ibana songoni. Tak perlu ibana salah atau benar di sini. Ale mencapai target. Badua inatak. Isi nama ngurayau. Itu orang yang tadi katakan hanya target na ibana sudah. Napa 2 tahun? Halak na songonon, ima halak, nasai menuntut hasil na instan. Waduh asa hatop.
dapot. Daksongon pertanii, disuan, ditanam, ditabor-tabori, dungi, dia makirim bahwa satu waktu dia akan berhasil. Adong gotilon. Aina jojot talat dambe, baru asatop, instan. Hitung-hitungan ulu. Jadi sina adalah perubahan-perubahan yang dipaksakan. Asa dinggan lapatan na bangunan ni hurion atar songna dicek-cek mon. Ale dasarna tidak diperbuat. Idun sipata. Songon idun nang akka pangula-pangula manang pegawai-pegawai, karyawan-karyawan buru-buru sulit. Kalau jatuh dalam situasi yang seperti itu. Dak peduli bana manang roboh itu organisasi itu manang tidak. Nah, jadi adong dona membutuhkan perubahan tapi dipaksakan. Jadi berubah itu adalah proses. Mono neng mubah kita dari keadaan yang buruk kepada keadaan yang baik. Atau menjadi orang yang jahat tadi. Berubah menjadi orang yang baik. Itu butuh proses. Dr. Boy hita mamerek sada halak. Pator. Anggon nadinggam mo. Naburju mo. Jadi itu kita nilai dia tuh. Aidak salah menilai. Ale manguhumi salah. Menilai. Edung menilai, taboto adong piga-piga hal na hurang tapaingot. Kalau perlu keras. Hitung-hitungan ingot. Nah, alani amang, taida majono aing. Lang dong eri. Akan nasongonon terjadi. Nah, memaksakan amanang nahona satu ajaran. Pembunuhan manang namati saripe natwari. Sampai pituari dang diboto halak. Ngate na hurang mangan, na somangan nih. Ale dung diteliti dang adok kecelakaan, dang adok kekerasan. Ale adong masada ahli menduga. Om mana nidok nanakin. Na mengharapkan parusia, haroro ni Tuhan. Jadi saya gudang do perah, nang akan namar padapot, na meyakini bahwa hari Tuhan itu mau datang. Tuhan Kristus itu mau datang hari sekian. Ya ujung nata sabuk mah. Bisa ngaja mah dang mangan. Asa mati pelan-pelan. Alana raga ini harus dihilangkan. Rohnya harus menyambut Tuhan. Dengan cara dipikirin asina nadinggan. Tidak ada kekerasan. Nah om masih si buruk. Nisada lapatan na pakirimon. Paringot tu haroro ni Tuhan. Nah alani amang inang. Nah kita nuaing berada di antara haroro ni Tuhan tanah parjolo. Dohot haroro ni Tuhan tapa dua hali. Jadi antara haroro na parjolo. Dohot naneng roy mana musi paduaon. Isom mahitan nuaing mangu. Inilah zaman yang kita jalani. Nah nuaing na perlu dihita. Dan sadi hari ini, alena perlu kita, bohado kita mempersiapkan diri kita. Bohado kita mangarade, molo roh hari ini Tuhan. Itu na peti. Tusodo kita disungguli, lapatan na, bohado kita berhadapan, menjalani dan mempersiapkan diri. Kita tidak menantikan Kristus yang datang pertama sekali. Alai na paimai mahod do hita di haron Kristus na pa dua halio. Na alani totu boado caratta paimahon. Boado caratta laho menyambut aroroni arini Tuhani. Nah dipangido di hita. Amang. Na parjolo ni nadison. Bohado kita menghadapi situasi kesulitan di dalam hidup kita dengan satu cara-cara dan sikap yang baik. Jadi mau tungadok pihak jahaton di tengah-tengah lingkungan tak, di tengah-tengah tak. Adong pehalat na berbuat tidak adil, yang berbuat semaunya di tengah-tengah ni parsaurat. Dipangido di hita, unang halo amutalu. Jangan mau kalah. Terus inna Tuhan. Nyatakan
firman Tuhan itu pada waktunya. Kapan kita bertahan, kapan kita harus menyerang. Ada ilo gobaran si Paulus. Songo soldado dohamu dipersenjatai. Ninna. Jadi soldado diboto dosa di hari mana martahan. Sadia hari mana menyerang. Jadi mau lu adong dua halak terus-terusan menyerang ngasih pikiran ini. Ale mau lu adong dua halak na terus ohom martahan di mana dan olo di mana madok nasi tong itu juga si pikiran. Jadi akka na porsiai di boto do. Adiga di mana so, adiga di mana ohom, adiga di mana ikon menyerang. Menyerang dalam arti ai peperangan rohani do hita. Peperangan partodio do hita, dak peperangan senjata. Jadi hari do ibana songon na do si Paulusi pakai masih jata ni dibata. Ima podang ni todi. Ado podang ni todi, ima hata ni dibata. Jadi asa margogo hita mamakke hata ni dibata, lau papatarhon. Akka namasa manak paturehon. Idok disi jaha mahatan. Parsiajari mahatan. Pakai mahata ni dibata. Hata ni dibata marhite dia kebaktian, PAD, majaha sadiri, majaha renungan, mana ngadong saat teduh. Di sido hita terus diperlengkapi do hata ni dibata. Nah, tapak ke masih jatanay. Adigat, ngolo saya tapahopom do sada nasusitong. Nah, itu juga bukan orang yang dibenarkan Tuhan. Nah, alani unak talu hita. Songon na Yahudok dison dibona ni parmasuk kutu HKBP Rawamangun. Naing mahita bersikap songon dek kena di laut. Ate. Ala di pinggir ni laut tuhami tinggal na julu magudang di pinggir ni laut. Jala jut do hiba makail, sabinereng do dekkeon molo makai diba di lauti dengan kaki telanjang tarida do dekke. Baru ni aima ahani baon tali ni hailon. Binereng do ala tiunia eki. Binereng do dekke mangalang opano. Tungi tinarik dapat. Alena huparwao di si olu do jut dekkeon margulu-gulu tano. Di tanah yang di air yang kotor. Di laut di air yang asin. Alai dakke adu pehita te mangalang dekke na asin ate. Adong do dekke na asin. Acim. Adong do dekke dung ditakut iba na siya laut, adong do na acim. Apa iba na mangulu di? Ay na acim na asin. Jadi buado hita nakpe ikut di pasar manang di sada di tempat to de bata hita di sada situasi keadaan na acim. Alai dakya acim rohat. Amin. Itu ate. Ada yang asin hatinya ini. Anggo halugan ngon seksi di ekonomi sosial sepanjang yang saya tahu dan saya alami bersama dakya dong nacim rohani kainat tahun. Amin. Tetap gembira kan? Tetap memberikan penyedap. Baru napa 2 tahun. Butuh hamu dohoda. Songok kuda mahamu nak taklu hamu. Ale songok kuda mah. Jadi tinggal di Badung dohami salilingon. Adorak sotuson. Nah jolo adong dorisi pacuan kuda. Kuda na marsiadu. Ale no aing nga digati. Nah, molo taida hoda marsiadu. Molo yai totok kamu. Taparroamo, adong dosa da udaom. Nah hatop, marlojong terus. Asa ditinggal husudeom. Ale adong do musep 2 tudu hoda. Nanget ibana. Teratur ibana, dijaga jarak. Nggak ada rumah? Dia mau dikendalikan oleh komandan na size-nya yang bijak itu. Diatur perdalan Yudon.
Unak ko marlujong hatop, yatur. Alayang gohoda na marlujok turus asa hatop, masuk. Alay amang inang ahman na terjadi. 2 meter 9 eksahat to finish. Gadap ho daon. Madabu. Dang diatur pernapasan na, dang diatur perlujongon na. Kaya alayang go size na dingganon. Hoda na dinggan maratur mardalano turus. Diatur napas nate. Unak pulay mosi mana. Na jujur tahu halak tinggal ngalani namang dolong emosi kan. Metortarida mabuhin ay mulumuru birong sudi kati. Nasu terkendali may emosi ni. Ido dungi gadap may bana jatuh ngodon ni ngoma. Nah, jadi molohoda daw. Tenang ibana. Oda na mamonak. Saat tu finish ibana. Ido na monang. Hati. Saya sahab may tu finish ate. Ditiki nate. Denggas sudah berita na. Ido na baru na patuluon. Songo manuk mahamu. Ado manuk na denggas siya manuhon. Anggo di kota udah kadang bete namar manuk ate. Anggo di hutan nama saya jujur do iba pe saya dong don piaroi 2 tulu 1 10 manuk ate. Alai molo manukon na dengganaha. Ditiki jam 3 jam 4 manang jam 5 jam sada martahua ibana. Kan? Alai hita renges do pe kan. Paula so tabigi kan. Alai sebetulnya manuk ngaparjolo ibana paingotok kita. Dungo ho. Hatop dungo. Itu disiplin halak Jepang. Hatop nasida dungo adolak so terbit mata niari. Itu ha porsion nasida ke nasida ala mata niari do sumber kehidupan. Jadi ujungnya disoban nasida ma mata niari. Jadi ganuk no manogut adolak so ro sinar matahari. Mereka sudah bangun. Amang. Artinya unang olo hita talu. Unang olo hita malas. Tok kita do parjulu. Hita do nagabe proaktif. Dan jadi sada pemimpin badok. Soro, so dipabuat tuau. Pemimpin itu harus maju ke depan. Itu na perlu. Tak spai mai mahon. Tak kolanda hudul-hudul di Menara Gadingna. Berek kita nuaing ruas tahun. Udang na menderita na bermasalah. Ima diakoni. Jadi alani harus proaktif. Di tengah-tengah ni kelus. Songon itu manuk. Baru semut. Porngis. Ado porngison. Ganuk pajupang cairan masih anggoa kaliate. Ado ganuk pajupang masih uman. Itu tidak kan? Parwa kamu di. Aku nak tu hari ada porngis di gijang ni meja. Orang lupa manutu. Metoro porngis turotion. Uparwaon. Wah, terus marsiang gua kalai. Pajupang. Ano maksud ni? Om mana ni dok? Nah, ganuk pajupang ikom masih joluan do hita masih tabian. Itu. Ado nguluni huria. Hati. Hidup na jojot godak kalak kesepian di huria nak pe godang rame hita. Kesepian dia. Hudul pe hita nuang di sona te. Adok 3 halak kita di sona mang inang na tua-tua rap hudul hamu alai so masih tadan. Dan ngolo manuk kumarga kan? Itu aise do hamu duit 3 do hamu. Duduk tenang. Apalagi kau dijoloi mana udul. Luar biasa. Etika-etika nuang. Ala au uluan au pemimpin ikut dijolo doang. Pemimpin itu harus fleksibel. Boy dijolo, boy dipuri, boy di tonga, boy di samping kiri semua. Harus begitu dia bisa merasakan mendengar detak jantung ni ruasi. Itu na penting. Hati. Jadi songoni do semut. Lapatan na taida ma nasida. Bekerja sama, kolaborasi kan. Ai boy do syaratan nasida sada aluka te molo sada ulat. Boy do manasida mang pausorhon sada naubal gasyan nasida ala kerjasama.
Itu omma kolaborasi no. Amang. Baru na parpuri mak adok singa do burung Raja Wali singa molo singa molo dung dapotas si pangano ni bana molo dung mangan ni mana mitor naik kok lu bana tu atas batu nagicang mitor mangaung lu bana jadi molo taruhanikan kalau kita sudah dapat berkat ya dapat pasu-pasu dapat pasu-pasu parjolo do hita madok muliati itu. Raja Wali, Ahado Raja Wali. Ini burung yang sangat terkenal. Umur 40 tahun. Dibuka dos abong nai sudi. Diarati. Non baru nai dituk tu batu asa ponggol. Acit. Marmundari dui. Ada dung di tahun di mana piga-piga hari tubuh mamuse bulu nai. Abong nai bulu. Long ope tubuh mamuse. Gabe mardaging na baru. Luar biasa. Olo do hita menanggali aka hajahaton ya pikiran-pikiran na jahat siya kita asa gabe tubuh jol manay baru. Itu maksud. Jadi di dalam menyelesaikan nakim memulai sesuatu, mengakhiri sesuatu dengan baik sudah. Ate. Jadi mardo mutuson amang inang alaon nama kesempatan di kebaktian manogotok kami. Padita silalai do inatta buru purba. Do tolu dat danak nami. Tolu tahun 7 bulan mahami. Jadi tikina mahami pensiun. Ido konstitusi ni Hakabib. Jadi pensiun lapatanna di paborhak mahami. Dang be lapatan na mangula secara administratif be nunga dapot tikina. Jadi anon jab 10 ma resmina hami di paborhak sionon. Paborhak pensiun. Jadi marhitio tuhamu na berkabaktian manuguton amang inang na tua-tua nami. Nah, sudi nasa pangulau nami, parsauran nami, do parjami tahun nami, pelayanan nami di huriaon, totu saya gudang duna hurang. Adong duna sosikop. Na parjulu hami minta maaf dang bui sikop kami. Lau mangula akka udaw. Hitung-hitungan. Na paduahon makirim do pe hami nak pe pensiun hami saya di lo debata mahai pason. Hai pason songon kerajian semangat lau manguduti lau memberitahu hatan di debata di dalam bentuk na asing. Na patuluhon upasatami mau liate gudang di sude ruas parlalu nak padita di kerjasama tak salilingon. Jadi alani amang inang tutura saya dong do nakin nahurang di kerjasama tanah dingganon. Marhitiom mahami tong mandok moliate Tuhamu salu. Dina hurang, dina sosikop, ba tapujima Tuhan. Alani apatan na borhak mahami siak kuriat tahun dipensiunkan dan dipindahkan. Dipensiunkan dong. Jadi moliate mah sudi di kerjasama tasalilingon. Songonima hata nabui upasatami dalam kesempatan nadingga. Ate, hidup diakoni. Itu. Maju diakoni. Itu kesemangat ate. Ay songon nagali-gali do hidahamu molodung neng makor ate. Ada yang gunaki kuida semangat ate. Teruskan perjuangan kita melayani sesama kita. Amin. Oleh tema Tuhan, pinuji pinasangak maho di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, posto rohanami Tuhan, nasai mangula doho Tuhan, jala hadir doho campur tangan di nasa ngudu nami. Oleh tema Tuhan, di partikian nuaeng, eleokoti kinargao di huriam hakabipi rawa mangun, lau patu pahun paborhato pensiun. Pinuji pinasangak mau Tuhan, jadi bagasan na tolu tahun 7 bulanon,
buat kilalau kami do ai pason hikmat do semangat melayani saya di usia okol Tuhan. Alai pasti do saya dong do namar hurang. Alani pasikok mai Tuhan. Tujuluanon suak songoni leoma nang di huriamon. Semangat na terus mananginangi hatam marsiajar tuak katik. Tong pasat tami masuria kana marsait na tua-tua nami anak kon nami tuho asa ho mali Tuhan nama masu-masu aka ubat do si panganon di nasida asa tung malum dihilala margugu nasida suri pinuji pinasanga mau dibagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan. Amin. Jangan
Lapasaam apeliat tatu di bata martangyang. Ali di bata amanami na di banua gijang, odo haruruan ni saluhut si leon nadenggan dohot nasa ulibasa na mauliut. Upasat hami masian na nilomi tuhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim, asalamu tadahami gudang ni silolomi tuhami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banuagit, say pinarbadia magwar, say Roma harajom, say sauk malomo ni roham di Banuatongon songon na di Banuagitjang, lehom matuhami sedarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami to gihot tu panguncunan, palua mahami siat pangag. Patok tong maroham kude bata, mulak mamu jalo hamu ma pasu-pasu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maham. Di sondak kot Tuhan de bata ma buhina Tuhamu, jala asima rohana diamu. Di dopak kot Tuhan de bata ma buhina Tuhamu, jala di pasaor homma damena tu todim. Amen, amen, amen. Amuna manami na nami ruas ni Huriata HKBP Rawamangun, tongon tabi dohot horas-horas ya kami padita sudi tumobi na pensiun. Upasat kami ma salam sehat, salam berjumpa lagi di tempat yang lain.